buek sambal goreng sarden bakinco jo joreng. Nan sayur ada wortel, ada bonci, ada lobak, ada brokoli putih. Kada pulo kita li. Jak dulu awak kalau membuat sambal awak foto dak tu awak posting di sosial media awak dak. Tu kecek ibu awak mada itu yo tahu orang sanogori apa sambal awak kecek lo kawak tu sian ada lo samo induk oco induk awak ke. Tapi kok dipikir-pikir iyo ado jua bona kecek ibu awak dak sado iduk awak ka diposting ke sosial media mungkin itu bukan tentang samba yang fokusnya, tapi dek kebetulan awak sedang memposting samba jadi salah di samba ko. Mungkin tujuan liau ko tentang kehidupan rumah tangga, mungkin dak harus diposting ke sosial media. Tapi kok dikaji-kaji samba dak aib ngodo. Zaman lah batuka. Sehari orang mencari piti di dunia nyata, kini orang mencari piti lah di sosial media, di dunia maya. Jadi pilihan salah satunya yang indah aib yo di dapur. Kalau dalam bilik kecek awak termasuk aib juga sih, tapi banyak juga orang memposting video-video bilik tapi itu balik ke badan awak seorang balik entah awak ni memposting bilik entah tidak terserah awak lah. Lah ke mana-mana je poi cerita awak jadi pado judul tako membuat sambal goreng sarden bakinco jo joreng joreng lah di tuku dek nak gadi awak kuah dia aja upik banun wa ke dapur lah tu nan lado awak sulap je lah ngenek lai kok tak domom awak kok tak ile awak nan dapur tetap juo barasok dek lai ado nak gadi lo kecek rang gaek-gaek dek sari kalau punya anak gadi copek gaek dek kecek copek lolok di dapur dek kecek kadang kok dipikir-pikir punya anak gadi ke ado plus minus mungkin iyo awak copek gaek copek lolok di dapur tapi plusnya awak tak tolong kojo awak biasa awak mengakok sado kini inyo tokang membasuh pinggan zaman kini ke lah semua aja tergantung jo pengajaran awak biar laki-laki biar padusi diajar inyo mengakok adok di rumah lama ulang lo cerita ke mana-mana balik lah tiba lo cerita di Arab bagian tu nan lado goreng awak lah masaknya tu lawak masuk lo joreng lagi joreng sudah batuku dimasukkan ke dalam lado digoreng supaya nak jan kore joreng awak baru dimasuk lo kuah sarden mungkin penonton agak bosan sambal kami itu kayak tu je agak ocok sambal kami sarden kini tapi yo ikon yang bisa di lotaan gak lama di rumahnya di boli kini bisa disambal pokan bisu cuba lah boli ikan pokan kini disambal pokan bisu ada kalau mak bagai kadang sarden go jadi bahan serap iyo lo bagai ngo sadang male poi kabalai pembeli alek dapur bisa iko jadi sambal di stok di rumah agak banyak ngene dak bagai je ngodo tu nan sambal lah masak disambung lo membuat sayur isi sayur yo agak banyak kini ngo ado wortel ado lo bonci bagai anak gak kore kan yo bonci jo wortel go diobui dulu tu sambal nantiin wortel jo bonci go lunak diansu lah membasuh alek-alek kumur go dulu kiro lupa lo sayur magi garam di kojen lo magi garam jo ajinomoto go calu tu diulang tutu balik dak kalamo bagai di api memanggang kuali dicolik lah wortel jo bonci tako la lunak kalau la lunak dimasukkan la lobak jo brokoli putih tu dak pogolu lo diobui lamo-lamo nyola masak je no langsung aja awak salin masukkan ke dalam cambung sekali lah masak sambal awak sayur lah masak dan sambal lah masak makan kita lei.